sekolah teman-teman basah, meskipun pakai mantel tetap basah karena saya tidak pakai helm. Nomor 5. Seorang petani jagung memulai pembiakan tanamannya dengan menanam biji jagung. Setelah 3-4 hari bakal tanaman akan muncul di permukaan tanah. Tanaman jagung akan terus tumbuh menjadi besar 3 hingga 3,5 bulan. Buah jagung dapat dipanen oleh petani. Buah jagung yang berbentuk seperti tongkat 11. Bunga jagung memiliki helai-helai rambut halus pada bagian ujungnya. Pada helai rambut tersebut terdapat tepung sari. Tepung sari akan 20. Tepung sari yang terkurang sebagian akan jatuh di kepala pusik yang terletak di bagian 14. yang terletak di bagian bawah bunga pada pohon jagung yang lain. Ketika itulah terjadi pembuahan. Setelah terjadi Jagung itu merupakan salah satu makanan pokok yang ada di Indonesia. Yang suka makan jagung di sini. Jadi tentunya semua suka dengan jagung. Nah, gitu katakannya. Nah, jadi jagung itu biasa digunakan untuk apa saja? Dipakai
Ya, selamat makan. Bu, pungui dulu itu sampah ya nak, cepakin nak, pungui dulu sampah nak. Ya, saya buang di belakang nak, buang di belakang ya. Bu, kiri buang di tempat sampah nak. Ini kelas 1 pengenalan, tahap pengenalan lingkungan sekolah. Ditemani oleh ibu wali kelasnya. Namanya Ibu Kurniati SPD.